хӀунда яьккхина хаьий хьуна? ХӀинца мохь ю, хьажал, иштта юкъ ю. Хьажа сан. Иштта стен тӀера, гай тӀера мохь юй? Хьажал, иштта юкъ ю хӀара мохь. ТӀаккха иштта юкъ парду санна ю, и тонкий-тонкий. Туьхийтош, заворачиваешь. Юкъа туьхийтош, заворачиваешь. И вот иштта хьажал, иштта дӀа а яхкий, иштта гӀуллакх хӀара иштта. ДӀатоха. ХӀинца иштта якъийча хӀун хуьлу цуьнан башхалла? А? Стен тӀехь ю цуьнан башхалла? Иштта якъийча, гӀогӀун по нашему рецепту, иштта якъо езаш ю кху. Нохчаша иштта якъуш хилла. Иштта хьал. Кхозуш хилла кху сан мохь обязательно. А хьонка мохь тӀехь кечбеш ма вала. Хьалхий? Да, хӀинца санна и даьтта хӀумаш доцу. ХӀинца хьал яхьа нах буй? Да. Та мохь тӀехь кечбо. Вай дезачун хийла. Арстон. Хьажал, можа ахьа. Сискала. Мохь тӀехь кечбеш бу. ГӀакхача. Зулай чу гайти аш, хьажал. Хьажал. Иштта. Мелла шуна ас шу массо а хӀума лацийта. Эццахь вай яьккхина Алане аьхкаш тӀехь. И таммагӀ гинчунна иштта терго тидам хӀиттар бу, хьажал, хьалхалера. Хилларш, лелларш, иштта. Хьажал, хӀорш йоцу мел дуккха ю. Хьажал, эццахь юьхь ду. Хьажал, иштта хьаьрмакаш ю, гӀакх хӀуш ду. Чури бу. ХӀорш муляж яц шуна, бакъал хьокхамаш ду шуна уьш детти. Хьажал, йоццуш беша. ГӀапкх ю, бохь дечиг ду. Вочакх ю, аьшкал бу. Хьажал, чод бу. Сам-секхий, цӀов бу, бурч, беций. Тас Ӏумай ду эцци. ХӀара бохча ду. Я для растопки латтош ю ца хӀара. Керосин хӀума елийча хӀара ма хуьлий. А хӀокху кӀел дика дакъала дечиг. Дика дакъала, хьалха иштта тӀедуьллуш. Меттигаш хила ма хиллий. Минот яра. Я тебе дам такие вещи интересные. Память обо мне. ХӀара хьастагӀа карийна суна хӀара. Тут у меня фотографии. Тут тоже полный набор разных этих. Есть, а, этих рюшек. Хьажа, уьш. ХӀара маӀар, хӀара маӀар, Сибрехара цӀа беана маӀар бу. А хӀара бохча бай хьуна? Раис. Нанна суьрт. ХӀара бохчийчуьра хӀумаш хьажал. Хьал иштта хила хьуна тай дечигаш. Иштта тайнаш хила. Суна дагадогӀу и бохчаш. Хьажал аша. Терикаш. ХӀара урча цхьаьна хилий? Урча. ХӀа, и урча хилий. ДагабогӀу суна хӀара маӀар са бу хӀара маха нена хила. Бохчий маха. ХӀа. ХӀа. Были. А, тӀаккхаш. ХӀа, хӀа, хьажа, наз барш. О, тӀалам болуш зуда. Приданое. Иштта йоӀан, юьхь. Эта ткань, видишь, какая? Эта ткань очень давнишняя, давнишняя, Катя. ХӀинца хьажа, йоӀан иштта йоьдуш, ден цӀа еана дӀайоьдуш, иштта и совгӀат, мотт гӀайбе дохьуьйтуш хилла ду. Да, обязательно. И торгас чохь. И должно было рукоделие быть обязательно. Атрибутику собираю. Ой, латва, октябрёнок. Ош Ленинграде деана. Ленинграде деана аса хӀумаш. Это первые комсомольские значки, вот эти. А это олимпиада йолчохь хилла. Вот это первые два комсомольских. Это пионерский значок. Это партийный вот этот значок. А это, помнишь, пик целый был, когда? Ахча хьажа, кардена, ну да, реал къуьйла. Ну. Хьажитал хӀара миллион, да? На 1000 рублей. Ленин волуш ду хӀара? Это 100 рублей, это первые вот эти десятки. Дела ма ахча дара, хӀара дарина. 3000. Вот это рубль. ХӀокхунах пхи буьлка бепиг ю. А это 5 рублей. Кийла жижигнах хӀун доьгӀура те? Пхи сом доьгӀура те? Кийла жижигнах цу хенахь. Не помню. Пхи сом доьгӀура моьтту со. Ну, дукха хӀумаш эцар. Шийтта ма пхи сом мичахь ду цхьа? Иза ма хуьлура цхьа сиреневый долуш. 25. На 25 вот чохь дум ца. Что? Не помню. Нет. Там других у меня, в других вещах у меня. Чудакка. А вы, а? Саквояж. Здесь переносили вот в этом саквояже драгоценности, деньги. Да, Оля, возьму. Ложу вот так вот. Что? ТӀаьрсиг йина. Я кхудал ма ю хӀума эцлач. Зимние вещи туда складывали. Хьа гайтам хьа кхудал, кхудал хьалаьккха. Хьа кхудал, старый кхудал, хьа. Даже. А хочешь, он, это вино. Вот видишь, вот я восстанавливаю русскую вот эту культуру. Дети не знают русскую культуру, вообще вот понятия нету. Вот у меня. Ма хаза хилла, ма хаза еш хилла царна. Мукъа а ца Ӏийна ца хетара. Здесь тоже. Вот. Хуьлура. Это покрывало. Здесь фотографии старые. Я тоже использую. Потому что раньше ХӀорш бойзаш буй хӀорш? А? Бойзаш буй? Это бери денани. А, да. Хас, хас, хас ши бай. Это не похоже. А, са дейш ю хӀара. Муха? Са дейш ю хӀара. Дейш, а. Машалла. Хьал, иштта эдуьйш дара. Хас иччалла хьал. Вот эдуьйлар со иштта хьал. Иштта. ДӀа а тухур. Между прочим, я собираю старые фотографии. Войны ципч. Хочу детям показать, какие были раньше. Хьал адамийн ципч ба? Да. Юьхьш, юьхьш муха. Потому что они когда приходят, начинают чудить и Духар, кечбалар, хат муха ду. Гайтан дика ма дай. Это тоже. Это старая скатерть. Да. Это платки тоже старые. Цу заман ду дуй? Да. Ай, хӀара одеяло ма чӀогӀа инзаре дуккха ю. Да, это тоже старое всё. Вот эти платки. И шарфш. 70-е, 80-е, стекляшка олур дуй. Чу дила хьан иза, чу дила? О, бойнаш хьажа цу заман. Бойнаш. Астамалодай. Хьажа иза боя йо. Еш хилла. Цу хенахь йоркъ иша. ТӀом болуш ма чӀогӀа йора хӀорш, йора хьан. Я когда платок одеваю, выхожу иногда. Хазина я. Вы самые бой. Вот это вот время, когда открывали чемоданы и думали, что там такое, да, вот этот трепет. Казалось, там такие драгоценности. Хадена, и тӀорказ хьан ца дос, чӀогӀа лаьара суна цу чу хьажа. Я этот ковёр, ты знаешь, как давно искала? Куз. Хьабасти. Именно вот этот маленький, именно вот такой маленький ковёр. Хьажа, хьажа. Понимаешь? Я искала. ХӀумма дац шира хилар, хӀумма дац. Да, оза хӀумма дац шира хилар. Цхьара боьлла ма бай, и дукха шира болуш. Хьажа сайш. ХӀокху кузан хьала дӀадижина бер дац, цунна туьйра дийца оьшуш дацара. Да. Шен воображение царна, массо а туьйра ша шена кхуллуш дӀадуьжура и бер. Сейчас я покажу тебе. Это тоже вот старые вот эти вышивки. Все. Это такая, это всё должны были девочки знать, уметь. О, хӀара хӀун ю? Это была мечта любой хозяйки. А? Сов де генара яккхийта, сай тӀехь болу куза бу. Да, дай хастам де. У меня их много. Хьагайта? Это скатерть. Хьагайта, ха, ха. ХӀинца ма дукха нахана хӀума кхалла дер ду, ха, хӀинца ахь уьш гойтуш. Это тоже. Онкар бу хьо, берзбе, берзбе ву а. А, ладо, ха. Эсий ду уллехь лаьтташ. Вон там у меня ещё вещи. Это кеты 50-х годов. Бу. Да, 50-й год, Ленинграда привезла. Я ещё восстанавливаю пионерскую атрибутику. Чтобы вот форма пионерская. Пионерш муьлш бу ца хууш дукха бу. ХӀинца ма хӀета. Сотто ши. Ты помнишь её? Не помнишь? Это была самый пик, первая скатерть. И хӀун шераш ду? А? Муьлха шераш ду уьш? То-то, то-то. Муьлха шераш ду уьш? Это, знаешь, 70-е, 80-е. Это нет, это 50-е годы. О. 50-е, су ми 60-е. ЧогӀаре, 50-е годы, сун дагайо, моя. 60-е годы скатерть, хӀокхунца дег дуй, дукха зарз дел кусок шен дӀакхоьссина кхас. Вот это у меня такая же скатерть была, только вот это у меня сохранилась. Её даже стирать нельзя. Я её замочила, опять мочила. Хьож, хьож дӀайоккхуш бара. Ага, меттах дехка всё уже. Я даже Нецех думала, дика лар ю, нецаш да, цунах. Я даже думала, знаешь, Олег, кто вот сейчас скатерть делает, показать бы её, чтобы они могли вот это. Йо, е али. Это трилляж дуй бы? Трилляж ду сан. Кхо створкег, лекханаг, лоханаг. Дуьхьале лох трилляж дуй вай кхо кор. Ты видел это зеркало? Кхо. Ага. Очень такая европейская фирма сейчас сделала такой же аналог зеркала, мебель, которая выпускает вот эта фирма. Только, знаешь, с подсветками. О. Ну, хьан церан театр, гримёрный чохь лаьтташ хуьлуш. Мел хазна, вот этот трилляж. Представь, усовершенствовали они, сделали аналог. ХӀара хӀун ю чохь ерг? А, Зула, хӀара хӀун ю чохь ерг? И там у меня был одеколон старый. Ну, это, он был ровесник молодости моему мужу. 40 лет было этому одеколону. А что? Ось здесь. Ой. Лепестки роз. О, этому одеколону, моему мужу 65 должно было быть. Где-то 86 шо долча, цунна хӀула Ӏатар ду кхо. Цуьнан 86 шо долча нах. Да. И я взяла сюда лепестки роз засыпала. Хазитина. Ох, я. Эх, хьажал, вот это тоже одеколон. А вот это, смотри. Кемшир, я хошимишца. Вот это древность. Цунна ма шо даьлла хета. 40 лет. ХӀара тхан йиши марнен хилла. А вот эти кружки. Этим кружкам 60-50 лет. О, хӀокхуьнга хьажа. Ты понимаешь, мел дукха юкъа йо. Вот эти. О, хьажа, хӀара бӀаьрг болу олар, кхокхара олари? ЦӀе бӀаьрг болу. Да. Аллах, чай мел чу кхи чай ма дио, да? Я люблю вот это всё, вот такие вещи я люблю. Хьажа оцаьрга, хӀара мел шир ю, хӀара. ХӀара кач шир бу. Это всё, что давно уже люди выкинули. Вот эти чайники я когда понесла на 200-летие Грозного, то есть я чан, а так вёл, что хьалха дӀахӀотта. Ша юхайна дайпа чайник. Хьалланаг, юх чайник, ха, чайник хьалла. Ах шена ша Казахстане белу, хали алери, а ба сих юхай бос. ГӀовшах лото гӀертар ша бах. Нен даг дахана. И хан дега йолхуш вар и таг. Дега дахвар. Нен даг дахана де, даг де. И потом, знаешь, я сделала такой видеоролик вот об этом мероприятии Грозного. На улице были небоскрёбы, современность такая, Раиса. Чу баьхкан, иштта маьнги бахойна. Хьо теши, тигари зудари, юх йогӀар ятта хан бо, беллакс. Бехк ба, цер хан ма ю. Ара, хьалалер, Хан ма ю, вай, яхан хан ма ю, безам хет. Шкатулки, да? Ты помнишь вот эти? Сейчас их нету. Саба ден калдали те вай. Да, дечка туьппалгаш шу-кх шен тӀехь, тӀара бу. Хьажитан, хьажитан. ТӀара бу. ХӀокхаьрга, хӀокхаьрга. Тайна туьппалгаш шу-кх. Пуговицы были раньше вот эти. Потом. Оцу шварц сирдилен кружкаш сетка жа. Я один раз пошла на рынок с этой сеткой. Я туда смотрю, пошла на рынок с этой сеткой. Положила туда мандарины, булку хлеба, а потом что я ещё положила? Колбасу. И вот так иду. Раис, да, слышь, злайка. С этой сеткой ты бы видела, вообще концерт был. Потом вот этот утюг рабочий 50-го года. Тоже с Ленинграда привезла. Кемата, возьмите утюг, пожалуйста, я вам деньги дам. Один утюг. Не подходит у меня это по килограмму. Багаж, багаж, ба, хьалякх. Ты подержи. Мин иза ю ала. Это уже, Ози зарони маски. Это греющий утюг. Это самый. Вот это хӀара кӀор чу бирш шег ю. А кӀор тӀе бирш шег яхна. КӀорон тӀе юьлш шег ю латӀа. ХӀорш кӀорон тӀе юьлш шег. Пеш тӀогӀал юьлш шег ю хӀара. Не электрический. ТӀом болуш дукха хьекхна и. Да. А потом появился вот этот утюг. А, богӀа, ха. Вот этот электрический. Между прочим, рабочий. Вот эти у меня. Эти вазы все, кружки. Иш минц эца яц, и сирдинан кружка. Здесь, видишь, вот эти вазы. Вот. Вазы. Хьалалер хӀумаш иш. Этот графин. Кечта, ха, кечта, сирдилин ке. Ам шиъ вовш кхетташ. Это тоже вот в любом учреждении он должен был. Хи молуш. Потом та машина. Первая. Гина яцар сон. Это стиральная машина. Ой, да, он честно. Ну-ка, это тихо. Надо, ха. ХӀинца кху хӀинца цӀанъю хьо тӀехьаькхча? Дукха цӀанъюр, дукха дика цӀанъюр. А ву ара хӀу юкъе? Ма я. Просто а хи чу йилар. И хи чу. И хи чу, те саба хьакхар, и сабанци, и цо тӀехь йикхар. ТӀаккха хи чу Ӏоттар, юха тӀехь хьакхар, юха хи чу Ӏоттар, тӀехь хьакхар. Наверное, у нас одна тема должна была быть. Только очень давнишняя. Здесь тоже разные. Вот эта одежка, тоже сейчас их нету. Даже запах, видишь, какой? Старый запах. Это тоже старая копилка. Кийске реза. Хош Ленинграде на теш йо? Куза хьалал. Иза, до буга жим, только потому что хьалал доти. Ах, вот эти я на металлоприёмнике все. Вот эти все на металлоприёмнике. На металлоприёмнике вот эти все купила. Очистила. Вот. Это тоже Сибрех бетӀа бен чами бухой. ХӀара лата бен бу йома лати. Лата бен йома. Беза квала. Сибрех бетӀа бен чами бу. Похоже. Цуьнан 75 шо сов хан ю. А? Хьалоза, хӀума хир дац, хьалоза. Хьалоза? Ага. Цо чӀогӀа Ӏатар хир дац. Хье, ца кхийти хьуна хьожа. Дукха не. Ас типа лет 50 дукха Ӏатар. А, сам уже рознаш. Рознаш ас цхьа ши шо дукха чу дерта. 2 года. Тела ца тела. ХӀокху чохь хилар Ӏатар мужской. ХӀокху чохь хилар мужской. ДӀадала хьо аьлла язделла ца хьалхуна оццуьра и детта. Я чу дуттуш хилла те кхача делча? ХӀорш даппа дӀакъовлан хилар, датта ма ца бора. Здесь вот такой пломбир. А муха туха хьокхуш хилла иза? Муха хьокхуш хилла иза? Иштта хьажал хӀара. Цу чу луьйш хилла. А, о, вай ма хала ю ала. Иштта хьа. ХӀа, и тӀе хьокху, хӀа, хӀа, хӀа. Руками. Ю, и кхача делча шиш пайде дац, дац, и цу чу дуьхьа. Разливной ца хилла и дуй, я иштта ши шишица. Я не знаю, как, есть разливной, ма дай. Разливной хилла де. Видимо, ши шишан царна хьай дӀадаьлча, шиш Ӏададуьту ю, оьцуш хилла хир ду кхуьй. И ийдинчарна хуур ду шайна хетарг аьлла, шо чу. Цхьана хир ду аьлла, цо ецо. Литрами. Лечи. Асанел чу хьаллати вари. Это в рабочем состоянии пластинки. Посмотри. Прям шею. Это фирма «Мелодия». Тут Мюллерман, Кобзон, Сенчина. Бабаджаняна, Арно Бабаджаняна. Потом положу. Где ж ты моя? Где ж ты? А, мой сад. Бог моя, Бог. СССР. Подмосковные вечера. ХӀара хӀун год ду, муха хуур дара вайн? Хьажал, Алихан, хьайн кардой год, хӀара хӀун ю? Ага, мелодия. Ночи белые. Да, хӀара Москва. О, вай дӀадерза хьо. Яц. Хила дезаш ду. ХӀара 78-й год ду. 78 ду кхузахь, может, 78-й год ду те? Оккхаза хьажа, или 78 ду. Мелодия 78. Как песня 85 бохуш санна. Иштта хӀумал дийца. Правила обращения с пластинками. Хьажи тан хӀо те седа олан хӀоккхус. Хьажи умничать дийца. Так. Совнархоза. Московский областной совнархоз. Госхоз. Короче, апрельский завод грампластинок. Дарья, да.